Attention, attention, attention. Afin d'éviter de vous affoler, veuillez respecter les règles principales de sécurité. Il est formellement interdit de sauter. Il est formellement interdit de hurler. Il est formellement interdit de délirer avec son voisin. Et surtout, il est strictement interdit de sauter, de hurler et de délirer avec son voisin en même temps. We'll be right behind you. I'll protect you. You will be my religion, my addiction. Just be loved. Just be We'll be right behind you. I'll protect you. You will be my religion, my addiction. Hey, my soul sister, don't you look so sad? It's time to stop thinking about what you ain't got and see the things you have. Don't you go and throw it all, throw it all away. Tomorrow doesn't have to be just another yesterday. You say you wanna end it all, but don't you get that right, baby? 'Cause if you want the good things, you got to taste the bad sometimes. That's how it is. Ride the storm, life goes on. Life goes on, ride the storm. So don't let your world turn a permanent shade of blue. You gotta learn to kick the habit, baby, before it starts to get you. Yes, it will. Don't you know you're bold enough and strong enough to fight? Oh, yeah. In some way, somehow, you know it's gonna be alright. That's how it is. Ride the storm, life goes on. Goes on, goes on, goes on. Life goes on. Ride the storm. Gotta ride, ride the storm, ride the storm. Navigatore sicuramente dotato di grande esperienza che ci fa piacere vedere tornare sul sediolo di destra di un in questa prima edizione del Rally Ronde Città di Mussomeli. Altra vettura, altra vettura molto conosciuta peraltro in classe FA7, una Fiat Uno Turbo gloriosa. Tanti locali, Giuseppe Vullo e Salvatore Di Maria. Uno anche per loro. Via. vita. L'arrivo perché questo sogno spesso prende corpo e siamo in uno di questi due sogni, in uno di questi due momenti. Per questi giovani è l'arrivo, ma io approfitto di questo momento per applaudire tutti assieme tutti gli altri amici che non hanno visto questo traguardo e che ci hanno provato, e quindi il loro applauso assieme agli equipaggi, all'equipaggio 22, va a tutti gli altri che non sono qui in questo momento. Quindi un bel applauso a tutti. Sì, benissimo, sono assolutamente d'accordo, anche perché erano qua stamattina, ci hanno creduto, l'hanno preparata e poi chiaramente le gare, si sa, lo sport è questo. Ehi, buongiorno. Non è generale. Noi ci permettete che scendiamo da subito? Macchina! Macchina voi! Levati voi! Ma che gusto già? Viaggiu, che fa la provvista? La provvista, dai, dai. No, fatti dare una mano. Vedi come sono io. Questo abbiamo a voi. Ma sentiri chi rumorosu chi pari chi camina. Quindi pirchì era fermu, eh? Vai, vai. Bello! Vai, vai! Signori, per favore, signori! No, ci va sempre. Certo. Astuta, mettilo! Ma cucchiara! Ma che da che fa? Penu, penu, penu. Uè, però. Sta macchina è bellissima. Una curva precisa. Polizia si ci mette in testa. Ma perché non Io mi polizia sta strada, io mi polizia. Senza ruote! Qua ci succede tanti incidenti, però. Oh, commissario! No, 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 no. Silenzio, silenzio, silenzio. Questa macchina è mezza persa. Questa macchina è mezza persa. Questa non a fare rallentare da macchina. Ci fa passare la scopa, la scopa. E gente mezza persa, non ce l'è. E chi tu sai fare segnale? Duttore, Red Devil. Stamattina è arrivato. Stamattina scuquari, stamattina da scuquari, tanto orgoglio. E d'appressu è Marco. Papà, l'hai visto? Ah, papì. Mattina, mattina si parte. perso, ti sei perso. Sì, è vero, sì. Tutto a posto? Aspetta, aspetta. Pronto, mi senti? Sì. Angelo, ca sugnu cu telefonu sulu e sugnu cu picca soddi. Bravo! Questa cosa ne che ha detto? Ma in scuderia non l'ho capito, perché fa sentire a tutti. Ormai sono state a fare. No, quella sì. Ah, anche. Anche se ci pensare, se non lo fanno ora. Chi casco! Quando partì? Partì, ma. Quando in partenza? E io non mi dà. 35 e 36. La prossima richiesta è 36. Comu spunta è massimo. Una bannera della curva, c'è il commissario che verde. Comu non capisci nenti? Poi te lo leggi tre quarti d'ora. Ma comu finì? Si fermaru tutti. Ma talìa chi Metti una mezzetta bianca. Uè, burro, no! E ora c'è da mi scazza di mano. Dai, un applauso a Massimiliano. Ora è arrivato, ora ci va. Questo qui è Alfonso, qui è Alfonso. Qui è Alfonso, grazie. Piazza Alfonso. Oh, poeta. Quello punta, punta la vescovella, che discorso. Vabbè, ci arrivavo troppo, troppo. Cala dentro, cala dentro. Cala dentro. Che siamo solo. Cala dentro. Morettu, cala. Sì, lo so. Cala dentro. Oh, ora ci sono che... Al contrario. Sì, che... O Polotto. Cu è che? Pellizzeri. Ah, MG. No, Roma. MG. Antonio. 46. MG. Sì, è qua. Mi sa che stiamo già macchiando. Non ti mettere davanti. E poi dopo diciamo questa. È verde e bianco. No, no, anche qua. No davanti! Applauso, applauso. Che spuntata anche. Che già spre. Poi sto andando a... A fare già. Vai, picca, ci monti. Oh, non buttare a me perché dico... Poi quando... Taliate cosa aveva scritto principiante. Ah, sta macchina chi si tira tipo i muri ce l'ha detto. E va bene. Io però sono solo con questo telefono, aspetta. Che c'è corpetto? Ora, ora corpetto. Ah, chi già, già sospensione. Meglio di chi te. Arancione. Andiamo avanti. Che è? 105? Oh, questo è un 105 che devo pure. No, la terza la devo fare. È tremendo. Che si ferma da lato, oh, minchia, lo vengo a pigliare da lì, ciao. Oh, bersagliere, oh, bersagliere. Ma spuntata? Ah, già spuntata. Com'è che succede? Arriva un passeggero? Oh, farina, farina. Succede? Farina non c'è. Farina non c'è. Pellitteri, quando è? Dario, quando è? Macchina è, sì. Vai. Ci vuole un bollone per ci comprare. Tu sentiva, non sente mai. Farina passata? Troppo. Questo è Dario. Corpetto quasi come l'ultimo. Jettaci na Oh, un poco da via. Attenzione, caduta Pasquale. Caduta Massimo. No, no, io ci... Giriamo dopo. I pantaloni, ai, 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 i pantaloni, eh, eh. Isati i pantaloni. Chiama Bastiani, ci poi. E che fa? No, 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 guarda. U suli era bonu. Nuddu. Che ti fermo qua? Ha fatto bene, silenzioso, silenzioso, ci va davanti, già 12 secondi qua. Quando eravamo a capo io ci parlavo 20 secondi. Bella vista che... Bella vista. Ah, penso che ritarderanno. Vabbè, ora parlo. Occhio, occhio, bimbo. Oh, capirai. Hai capito? Sì, può darsi, sì. Enzo, Enzo, Sì, vabbè, ma... A colpa è tua. Certo. Però onestamente dopo che Sì. Sotto ora poi ti dico dove sono. Ci sentiamo con... Aspetta. E non lo so, cioè, perché se io salgo sopra, poi non mi fanno scendere più. Non è Massimiliano Camadora. Scusa. Ah, a corda. E ora si ferma, c'è assistenza, si ferma. Ehi! Buongiorno. Salutami. Nenti, nenti, non gira cchiù, la frizione. La frizione. Non si può, non si può. Riesce, spunta, spunta, spunta. Ma com'è? Si è ripigliato? Qua, l'87 è lui. Salutemu la macchina. Qui da sotto c'è la telecamera, praticamente dove c'è la, no, la... Va bene, ma poi ci telefonu cchiù tardi, ci dicu numeru di n'autru. No? Ciao. Qua siamo su per giù a metà gara. No, niente, sto seguendo la macchina. Va bene, ci sentiamo dopo, ciao. Semu, io invece lu 105, se non sbaglio. Avanti, ciao beddu. Forse che è coso, Alaimo. Ciao.